Þetta mál á dagskrá leggjum fram fundu gerir forsætisnefndar frá 24. apríl. Við þurfum að bera upp annarlið með breytingar á samþykktum skóla og frístundaráðs og að viðauki við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar þegar borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti. Það samþykkt með 9 atkvæðum. Við þurfum að bera upp þriðja lið sem breytingar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar vegna fundargerða borgarstjórnar sem þeir sem að samþykkja það gefi merki. Einhver á móti. Það samþykkt með 11 atkvæðum og 4 hjásetum. Þá leggjum við fram fundargerði forsætisnefndar frá því 15. maí, fundargerði menningar og ferðamálaráðs frá því 4. og 11. maí, fundargerði skóla og frístundaráðs frá því 13. maí, fundargerði stjórnkerfis og lýðræðisráðs frá því 4. maí, fundargerði umhverfis og skipulagsráðs frá því 7. og 13. maí og fundargerði velferðaráðs frá því 7. maí. Þá enginn kvatt sér ljóðs og telst þessum dagskráli lokið. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi og honum lokið. Ég segi takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík.